A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Surah Al-Ahzab yang bermaksud golongan yang bersekutu, iaitu surah yang ke-33. Hari ini kita akan melihat satu ayat sahaja, tapi ayat ini sangat berat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ard wal-jibal fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Sadaqallahul azim. Firman Allah Subhanahu wa taala, inna, sesungguhnya kami. Maknanya inna nahnu, inna sesungguhnya kami, aradna, arada mengemukakan, aradna adna kami, sesungguhnya kami telah mengemukakan al-amanah. So kami di sini adalah Allah. Allah telah mengemukakan satu amanah. Al-amanah, satu amanah. Apa dia amanah tu? Ibadat solat dan ibadat lainnya. Itu amanah Allah. Dia bentangkan pada siapa? Kepada semua makhluknya di langit dan di bumi. Alas samawat, di atas, kepada langit-langit. Wal ard, dan bumi. Wal jibal, dan gunung ganang. Sekiranya Allah menciptakan pemahaman dan perbicaraan. Itu maknanya antara makhluk ciptaan Allah. Fa'abayna, maka mereka pasti menolak. Amanah solat tadi, amanah ibadat, amanah menjalankan tanggungjawab khalifah di atas muka bumi, diberikan tanggungjawab tu kalaulah boleh diberikan kepada langit dan bumi, makhluk-makhluk Allah selain pada manusia, semuanya tak sanggup. An yahmilaha, memikul amanah itu. Wa ashfaqna, dan mereka khawatir. Kat sini mereka tu siapa? Makhluk-makhluk selain daripada manusia tadi. Mereka khawatir, minha, khawatir tak dapat melaksanakannya. Wa hamalaha, dan memikulnya. Nya apa? Nya amanah. Siapa yang sanggup pikul dia? Al-insan, iaitu manusia, setelah dikemukakan kepada Nabi Adam. Innahu kana, innahu sesungguhnya dia, yakni Nabi Adam, kana zaluman, sangat zalim terhadap dirinya. Hu sini ni semualah Nabi Adam dan keturunannya, termasuk kita manusia. Kana zaluman, adalah sangat zalim terhadap dirinya. Jahula, sangat bodoh terhadap amanah itu. La haula wa la quwata illa billah. Apa yang Allah Ta'ala bagi kepada kita, iaitu amanah. Lalu amanah tu diberikan kepada siapa? Kepada insan. Kepada semua makhluk-makhluk lain, semuanya menolak. Yang sanggup menerimanya adalah manusia. Manusia itu termasuklah kita semua. Lagu mana manusia menyambut amanah itu? Kana zaluman jahula. Dia sangat zalim dan sangat bodoh. Jadi itu satu benda berat. Satu amanah yang sangat berat, yang Allah minta kita memikulnya, dan kita telah pun sanggup mengambil amanah itu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tajuk hari ini adalah amanah yang berat. Amanah adalah merupakan satu tanggungjawab yang diberikan kepada kita. Contohnya kita sebagai isteri, amanah yang diberikan kepada kita ialah taat pada suami. Kalau kita adalah anak, amanah yang diberikan kepada kita adalah taat kepada kedua ibu bapa. Dan kalau kita sebagai guru, maka tanggungjawab kita ialah menunaikan amanah terhadap semua anak murid yang ada di bawah kita.
Kalau kita satu kelas 30 orang, 5 kelas 150 orang, dengan amanah yang diberikan kepada kita, dengan sukatan yang diberikan kepada kita, dengan pelajaran yang diberikan kepada kita, maka terpaksalah kita fikir apakah teknik yang paling mudah, paling menarik, yang mudah untuk pelajar-pelajar kita faham. Jadi Allah SWT nak berikan amanah untuk menjadi khalifah di atas muka bumi. Allah berikan kepada kita amanah salat. Allah berikan kepada kita amanah untuk al-amru bil ma'ruf, menyeru ke arah kebaikan, wan-nahyu 'anil munkar, mencegah ke arah kemungkaran. Dan banyak amanah-amanah untuk menjaga bumi ini daripada untuk bumi ini menjadi bumi yang aman. Maka lalu Allah telah memberikan amanah itu kepada Nabi Adam AS. Maka Adam sanggup menerima amanah itu. Lalu semua malaikat diminta untuk menyembah Nabi Adam. Jadi untuk akur kepada Nabi Adam. Maka di situ semuanya sujud, melainkan syaitan, ketua malaikat yang pada masa itu, yang akhirnya menjelma, bertukar menjadi api. Jadi di sini perjalanan amanah Allah telah berlalu. Lalu kita adalah pembawa amanah itu. Dan sehingga hari kiamat, siapa yang tidak memegang amanah Allah, maka ia akan persoalkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Berat ringan amanah itu kita tetap kena pikul sebelum kita menghadap Allah. Maka sesiapa yang melaksanakan amanah itu sebaik-baiknya, sama ada amanah terhadap dirinya sendiri, terhadap keluarga, buatlah sekadar yang termampu. Kalau tersilap, mohon ampun dengan Allah, minta hidayah dengan Allah. Sebab amanah ni berat. Allah tahu amanah ni berat. Sebab itulah Allah berikan kita Quran, Allah berikan kita solat untuk kita bertanya Allah. Allah berikan kita wasilah doa untuk kita bertanya Allah. Apapun amanah yang kita lakukan, kita perlu kembali kepada Allah, bukan kembali kepada manusia. Bukan kita menceritakan amanah-amanah kita kepada orang-orang yang tidak boleh dipercayai, tetapi kita menceritakan masalah kita. Masalah itu adalah beratnya kita untuk melaksanakan amanah Allah. Susah kita nak taat pada suami, susah kita nak taat pada perintah Allah, penatnya kita nak menjalankan tanggungjawab kita dengan Allah, beratnya kita nak capai khusyuk dalam solat, susahnya kita nak mendekatkan diri dengan Quran, susahnya kita nak buat benda baik, susahnya kita nak hadapi masalah corona, susahnya kita nak berhadapan dengan rezeki yang tidak cukup, susahnya kita menghadapi segala musibah hidup. Maka kita kembali kepada Allah. Lalu amanah yang diberikan kepada kita tadi bersesuaian dengan apa yang sedang kita hadap sekarang. Allah itu maha adil. Dia tidak berikan amanah kecuali sekadar yang kita mampu. Amanah yang berat ialah amanah kita terhadap apa yang ada di hadapan kita. Lalu kita hendaklah sedar, sekiranya seorang tukang rumah, amanahnya ialah untuk membina rumah, kemudian dia binakan rumah itu dengan tidak amanah, maka rumah tadi akan roboh. Rumah tadi akan tak kekal lama. Rumah tadi akan rosak. Rumah tadi akan menjadi masalah dan musibah kepada orang yang menghuninya. Bagaimana pula kalau amanah Islam itu tidak kita tunaikan dengan sebaik-baiknya? Ya Allah ya Rahman, jadikanlah kita daripada bola manusia yang menunaikan amanah, dan Allah SWT akan berikan pada kita kekuatan. Allah beri kita pertolongan. Sebab fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Jadi Allah dah kata, siapa yang bertawakal kepada Allah, Allah akan bersama dengan kita. Kalau kita ikhlas, Allah bersama dengan kita. Kalau kita jujur, Allah bersama dengan kita. Tetapi kalau kita kesah, kalau kita tidak patuh pada perintah Allah, kalau kita rasa penat, kalau kita rasa susah, resah gelisah, kita tidak kembali kepada Allah, maka di situ kita akan rasa amanah tadi berat. Tapi kalau kita kembali kepada Allah, kita serahkan diri kita pada Allah, apa yang kita buat, kita wakal pada Allah. Yang betul kita buat pun kita serah pada Allah. Yang salah kita buat, minta maaf dengan Allah. Apa yang Allah beri kita berterima kasih. Maka amanah tadi akan jadi mudah. So, marilah kita sama-sama tunaikan amanah kita pada Allah. Kerana amanah itu, kalau kita melaksanakan amanah itu dengan sebaik-baiknya, kita akan jadi hamba yang menjalankan amanah Allah. Dan itulah yang menunjukkan kepada kasih dan taat setianya kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kasihkan Allah, tunaikan amanahnya.